بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ السنة الأولى متوسط، أعزائي الأولياء, chers élèves, chers parents de la première année moyenne, je me présente, نعرف نفسي الأستاذة فريدة مزاور, c'est professeur فريدة مزاور. أهلا بكم في هذا الفيديو اللي هو شرح الدرس الفوكابولير, ونتمنى إن شاء الله نكونوا إن شاء الله نلقاو دعم ويكون مبسط الشرح, وتابونيو في لاشين إن شاء الله بإذن الله. وبسم الله الرحمن الرحيم, نتوكلوا على الله ونبداو لا لوسون تاعنا. La nominalisation. Alors, allons au texte, page 16, vos livres scolaires. Très bien. À quoi servent les UDS? Les unités de dépistage et de suivi du ministère de la Santé contrôlent l'hygiène des établissements scolaires, dépistent, suivent et prennent en charge les différentes affections comme les caries dentaires, les problèmes liés à la vue, l'asthme et le diabète. Elles s'occupent aussi de la vaccination des enfants. Tous ces efforts participent à l'amélioration de la santé des jeunes Algériens. El Moudjahid, 9 août 2012. Alors, سأقوم بشرح الدرس والنص بالعربية في نفس الوقت لتوضيح أكثر. Donc, les unités de dépistage, وحدات الفحص. Dépistage, c'est الفحص. Et de suivi والمتابعة الصحية يقصدون. Donc, du ministère de la Santé. بوزارة الصحة. Contrôle l'hygiène des établissements scolaires. تقوم بمراقبة نظافة المؤسسات المدرسية. Dépistent, suivent. Donc, dépistent يفحصون ويتابعون et prennent en charge يتكفلون ب les différentes affections مختلف الأمراض comme les caries dentaires مثل تسوسات الأسنان, les problèmes liés à la vue, المشاكل المتعلقة بالبصر, l'asthme et le diabète, الربو وداء السكري, c'est le diabète. Elle s'occupe aussi de la vaccination des enfants. تقوم كذلك بتلقيح الأطفال. tous ces efforts, كل هذه المجهودات participent à, تساهم المجهودات في l'amélioration de la santé, تحسين الصحة des jeunes Algériens, صحة الشباب الجزائري. Très bien. Donc, نحاولوا نشوفوا les questions du texte. Nous allons y répondre ensemble بالشرح بالعربية en même temps. Bon. لضيق الوقت, madame راكو fait les compositions, je vais supprimer les questions qui ne sont pas utiles. D'accord? Donc, ce qu'on va prendre, c'est la question qui est en relation avec le titre de la leçon, la nominalisation. D'accord? Très bien. Donc, nous avons la question numéro 3 directement. Retrouve dans le texte le nom qui correspond au verbe souligné. Retrouve dans le texte le nom qui correspond au verbe souligné. Donc, le nom du verbe qui correspond au verbe plutôt souligné, c'est dépiste. Le verbe souligné, dépiste. Quel est le nom qui correspond à ce verbe? Dépiste, dépistage, le début du texte. Donc, vous voyez, que remarques-tu? Que remarques-tu? On remarque qu'ils ont des ressemblances, ces deux mots-là. Le verbe et ce nom. Qu'est-ce qu'ils ont en commun? أشياء مشتركة. C'est le radical
du verbe. يعني أصل الفعل des pistes الأصل ديالو يعني الجذر ديالو. en français نقولوا أصل الكلمة هو le radical أو نقدر نقولوا la racine يعني الجذر تاعها هو الأصل هو الأساس. Donc ils ont le même radical ou bien la même racine. Très bien. La différence c'est quoi? C'est la fin des deux mots, la fin du verbe et la fin du nom. Donc ça c'est quoi? C'est les suffixes. Nous allons voir les suffixes. Le nom dépistage, il contient un suffixe. Très bien. Voilà. Donc, relève dans le texte, question numéro 4. Les noms formés à partir de verbes. Il y a d'autres noms dans le texte qui sont formés à partir des verbes. À partir de verbes. Alors, allons à notre texte. Donc, on a vu des pistes, dépistage. Prennent en charge différentes affections. Affection. Les affections, c'est un nom. Il vient de quel verbe? Affecter. C'est le verbe affecter. Encore un autre. Vaccination. Vaccination. La vaccination, c'est un nom. La vaccination, ça vient de quel verbe? C'est quel verbe? Le verbe vacciner. Ça vient du verbe vacciner. Très bien. Participe à l'amélioration. L'amélioration, c'est un nom. Il vient du verbe, il correspond au verbe améliorer. Donc nous avons 1, 2, 3, 4 verbes et 4 noms. Très bien. Donc, on va voir, on revient à notre titre, la nominalisation. Qu'est-ce que ça veut dire? La nominalisation, هي التسمية. هي التسمية. Donc, c'est quoi la nominalisation? C'est le fait de former un nom. هو القيام بتكوين اسم. Former un nom à partir d'un verbe. ابتداء أو انطلاقا من فعل نستخرج اسم. هذه هي la nominalisation. Nominalisation أصلا هذا le mot nominalisation la racine تاعو هي واش non. Le nom. D'accord? Très bien. Alors, allons à la remarque du mot, du texte. C'est le mot des pistes et dépistage. Nous allons analyser, si on peut dire. Vous remarquez que le verbe dépister, voici le radical. Dépiste. La fin, nous avons la terminaison du verbe. Donc, le nom de ce verbe, c'est dépistage. Dépistage, le même radical dépiste. Qu'est-ce qu'on a ajouté pour ce nom? Dépistage, on a ajouté un suffixe. Qu'est-ce qu'on a fait? Nous avons supprimé la marque de l'infinitif. La terminaison du verbe. La terminaison, la marque de l'infinitif, nous l'avons supprimée et on a formé un nom. Comment? En supprimant la fin du verbe, la marque de l'infinitif, et en ajoutant un suffixe à la fin. Comme ça, on a formé un nom. C'est ça la nominalisation. Très bien. D'accord? Alors, nous allons prendre des exemples. Voilà les mots qu'on a trouvés dans le texte. Affection. Voilà les noms. Affection, établissement, vaccination, amélioration. Affection. Voilà le nom. Suffixe, sion. Les verbes, c'est le verbe affecter. Le même radical, affecte. Nous avons le même radical. Nous avons
Le deuxième, établissement. Établissement. Notre suffixe, c'est -ement. Dans ce nom, le suffixe n'est pas sûr, c'est -ement. Établissement, le verbe qui correspond, c'est établir. Voici la fin du verbe, c'est la marque de l'infinitif. D'accord? Alors, vaccination. Vaccination, suffixe c'est ation. Très bien. Son verbe, c'est vacciner. ER, marque de l'infinitif. Amélioration, toujours le suffixe ation. Le verbe qui correspond au mot amélioration, c'est améliorer. Verbe qui se termine par ER, la marque de l'infinitif. D'accord? Alors, qu'est-ce qu'on a remarqué? On a remarqué qu'il y a plusieurs suffixes différents. D'accord? Alors, je retiens حبيت نقول ملاحظة مهمة, une très importante remarque, que لا يوجد قاعدة تساعد على اختيار اللاحقة المناسبة. على اختيار le suffixe اللاحقة المناسبة. ما كانش قاعدة, لا يوجد, il n'y a pas de règle. Donc, ماذا نفعل إلا بكثرة استعمالها. كثرة استعمال هاد les mots. L'utilisation, à force d'utiliser, à force de répéter ces mots-là, رانا نولفوهم ونتعودوا باللي هذا vacciner لازم ياخد action, vaccination, باللي le mot dépister لازم ياخد le suffixe âge. dépistage ما ياخدش le suffixe action, ما نقولوش dépistation. هذه بالممارسة أو بالأحرى بكثرة الاستعمال. وكذلك المطالعة, إلا بكثرة الاستعمال والمطالعة لنصوصك. دونك هذه هي الحاجة اللي تساعدك في أنك تفرق كونتاسك متى رايح ندير لو سوفيكس اسيون, متى رايح ندير لو سوفيكس اومان ولا لو سوفيكس اج مثلا. داكور, تري بيان. دونك في الأخير ماذا نفهم؟ pour transformer, باش نحولوا un verbe en un nom. باش نحولوا un verbe en un nom. D'accord? Un verbe en un nom. واش لازم ندير؟ Qu'est-ce qu'on fait? D'abord, premièrement, je prends le radical du verbe. Je prends le même radical, le radical du verbe. Je supprime la terminaison du verbe. Qu'est-ce que je fais aussi? Je remplace ER par un suffixe. D'accord? Très bien. Donc, pour transformer, وهذا هو السؤال اللي يطرحوه لكم في les exercices, في les compositions, في les devoirs. Transforme les verbes en nom. D'accord? Très bien. Donc, les suffixes. Quels sont les suffixes qu'on peut utiliser? Il y a beaucoup de suffixes. كاين بزاف أنواع. Mais en première année moyenne, هاد العام en première année moyenne, راكو عندنا 3 suffixes seulement. هذا ما كان. Donc 3 suffixes: âge, action et ement. D'accord? Très bien. ما عليكم غير كثرة استعمال لي مو هادوك نريفيزيوهم. كلمات جدد اللي يجيوكم لي نون هادو اللي جاوكم جدد وخفت يجيك تتخلط لك مثلا. واش نديروا؟ النصيحة اللي نعطيها لكم: كلمة هاد لي نون هادوما مادام هذا يمشي مع اسيون، هذا يمشي مع اومان، وهذا يمشي مع اج، نكتبهم في كناش. هذا هو الحل. في كناش نكتبهم ونراجعهم. بهذه الطريقة يولي عندك رصيد لغوي وتكون تبدأ تمتلك اللغة.
الفرنسية وتولي عندك حاجة بسيطة بإذن الله بكثرة الاستعمال والمطالعة على النصوص، لأن هذه الكلمات متواجدين في النصوص ديالكم، راهم داخل لي تكست. مثلا vous avez vu les textes, on a parlé de la propreté, l'hygiène, hein? Donc les mots, beaucoup de mots qui parlent de l'hygiène, la propreté, l'importance de l'hygiène, درتو aussi le sport, درتو aussi l'importance de bien manger. Les mots راهم في لي تكست. مادام ندير المطالعة لا ليكتور بكثرة راني نتعلم لي مو هادوما لي نون هادوما بلي هاد لو مو يمشي باج وهاد لو نون بلوتو يمشي باج الاخر يمشي باسيون. هذا هو المطالعة تساعدك في ليكزارسيس تاعك تاع مثال هذا تاع لا نوميناليزاسيون اي تو، وفي نفس الوقت راهي تساعدك على اوسي بين قوسين المطالعه تحتاجوها سورتو في البرودكسيون اكريت. بهكذا اللي تاخذوا رصيد لغوي اللي تقدر يساعدكم في كتابه الفقره تاعكم في الاختبار والفرض. داكور تري بيان. Alors, on va passer aux exercices, page 17. Alors, nous avons un tableau. On vous a demandé de relier entre le verbe et le nom qui le correspond. Alors, le premier mot, c'est laver. Comme vous voyez, درت لكم بالتبسيط كيما شرحنا في la leçon, pardon. بالتبسيط. Voilà, le verbe laver. Qu'est-ce qu'on a? Nous avons le radical, la terminaison du verbe. On a transformé le mot laver, le verbe laver. Nous avons le nom lavage. Lavage, lave, c'est le même radical. Radical قلنا هو الأصل. radical معناتها الأصل أو نسموه la racine، يعني الجذر الكلمة، الأصل تاع الكلمة. Donc هكذا toujours pour former un nom à partir du verbe. من هذا الفيرب نشتقوا le nom. واش رايحين نديرو؟ ER la marque de l'infinitif, terminaison du verbe. هاهي on va la supprimer، نحيوها نحذف ER. ensuite ناخذ le même radical الأصل تاع le verbe نتاعنا اللي هو lave، ونزيد له suffix age لهذه الكلمة اللي يمشي معها هو age، يعني suffix قلنا هي اللاحقة. كتبوا دونوهم في هذه المعلومات هذوما في كلناش ديالكم هكذا، يعني مادام توضحت الصورة suffix هكذا مراجعة نتفكروها نسحقوها. دونك suffix هي اللاحقة، اللاحقة اللي تلتحق بالاسم نضيفوها à la fin du nom. Donc c'est ça le suffixe. هكذا. Très bien. On va passer les mots l'aukhrin. Déraper. Le nom dérapage. Verbe déraper, nom dérapage. Observer. Verbe observer. Le nom c'est observation. Donc suffixe ation. Le premier suffixe age. Charger. Verbe. Le nom de charger, c'est le chargement. On a utilisé le suffixe ement. اللاحقة هذه هي ement. على عكس الكلمة اللي قبلها اللاحقة تاعها le suffixe تاعها هو action، و le mot اللي قبله le suffixe تاعو اللاحقة تاعو هي age. نشوفوا نمروا للكلمة الأخيرة le dernier verbe soulager. Le nom تاع soulager c'est soulagement. soulagement نفس اللاحقة اللي شفناها من قبل soulagement ement هو le suffixe. Très bien. Donc شفنا le premier exercice page 17. دركا مانيش حابة نزيدو نديرو le deuxième ونديرو le troisième. قلت كاين اغلب ليزيليف اغلب التلاميذ يقعد لهم ليكزارسيس نيميرو 4 لي فيق الوقت سورتو مع الافواج تاع توقيت كورونا. دونك حبيت ندير ديريكتومون ليكزارسيس نيميرو 4. داكور. دونك ليكزارسيس نيميرو 4 اللي هو هذا. كاسكون دوموند دو فير، واش طلبنا منكم، واش نطلبوا منكم ديروا؟
transforme les verbes en nom. Transforme les verbes en nom. نحولو. Je transforme نحول les verbes. Voici les verbes en nom. Directement, نرجعوهم des noms. En même temps, qu'est-ce qu'on fait? Puis, place chacun d'eux. كل واحد من les noms, je le place, نبلاصيه sous l'illustration. عندنا هاد les illustrations, هاد الصور نديرو les noms اللي نتحصلوا عليهم من les verbes نديروهم تحت كل صورة المناسبة. D'accord? Très bien. Donc, premièrement, utiliser. Utiliser. Utiliser quoi? C'est le savon liquide. Qu'est-ce qu'on fait? Je vais transformer هاد الverbe un nom كيما موالفين نديرو كيما شفنا من قبل. ها؟ utiliser. Utiliser. عندنا la terminaison تاعنا er تاع الverbe. واش نديرو؟ قلنا toujours نسوبريميها نحذف la terminaison نحولو un nom à la place تاع هاد la terminaison تاع le verbe رايحين نردوها نضيفولو ماذا؟ suffix لاحقة. لاحقة أضفنا له لاحقة. داكوغ. وش بقى لنا؟ نفس الأصل تاع الفيرب لو ميم راديكال. عندنا لو ميم راديكال. utilise utilise لو ميم راديكال نفس أصل الكلمة. داكوغ. فوالا. دوزيامون étaler. étaler. étaler quoi? Le savon liquide ما بين الأيدي. étaler c'est le verbe. Qu'est-ce que je fais? ER. Toujours, nous allons supprimer la fin du verbe, la terminaison du verbe. On va transformer et prendre le même suffixe, le même plutôt radical, et on va placer un suffixe à la fin. اللاحقة المناسبة. étaler تمشي معها étalement يمشي معها ement. اللاحقة المناسبة هي ement. قلنا نحفظوهم ان شاء الله بكثره الاستعمال. نقولها لامي، نقولها لبابا ديالي هكذايا مع الفرير تاعك مع لا سور تاعك نحفظوا لي مو. داكوغ. سي تري امبورطون. الوغ عندنا قلنا étaler. ensuite laver. بعد ما فركنا هذاك لو سافون ليكيد في كامل اليد. je vais quoi? je vais laver. je vais laver. je vais Donc, on a dit le verbe. Troisième, c'est laver. Laver. Laver les mains avec le savon liquide qu'on a étalé. Donc, laver. Le verbe تاعنا laver نعرفوه toujours هو الأول اللي تعلمتوه la propreté. Le nom, c'est lavage. Toujours, le nom, c'est lavage. Supprimer la terminaison du verbe. On ajoute le suffixe لاحقة. Ensuite, وش عندنا؟ numéro 4 frotter. نحكو مليح ما بين الأصابع اليدين تاعنا. c'est frotter. frotter. frotter, le verbe frotter, le nom. On va former le nom. Toujours supprime ER, j'ajoute le suffixe. C'est ement. Suffixe ement. Donc frotter, ترجع frottement. Cinquièmement, خامساً بعد ما فركنا on a frotté le savon liquide entre les mains et les doigts. وش رايحين نديرو؟ رايحين rincer. رايحين نشلو. rincer avec de l'eau. Donc rincer. rincer, voici le verbe rincer. On va le transformer en un nom. ER, on a supprimé ER, la marque de l'infinitif. Ensuite, on ajoute le suffixe age. Rincer, rinçage. rinçage, on a utilisé suffixe age. ولا ننسى هنا كاين خاصية وكما يقولوا استثناء. هنا هذا السي هذا اللي لقيناه في rincer هنا نطقناه اس. هنا نطقناه اس وهنا لو كان ما نديرلوش تحت الاس هاد لا سي دي ترجع ننطقوه ك. يعني نقولوا غانكاج وحنا ماناش رايحين نقولوا غانكاج لان الاصل تاعو سي غانسي.
دونك غانساج هنا لازم نديرو لا سيدي ان شاء الله نطرقوا ليه هذه النقطه هذه في مره واحده اخرى تكونوا كملتوا لي كومبو ان شاء الله لتصحيح القراءه وتكون القراءه جيده. نطرقوا لهذه النقاط على برونونسياسيون لبعض الاحرف اللي فيها استثناءات. داكور تري بيان. à la fin on a rincé شللنا avec de l'eau بالماء. la fin واش ندير c'est sécher وجفف les mains. sécher sécher dernier verbe transforme pour avoir un nom باش نحصلوا على un nom. Toujours, on a supprimé le ER, la marque de l'infinitif du verbe. On ajoute un suffixe à la fin du radical, اللي هو نفس الراديكال يكون عندنا قلنا. On a ajouté âge, هذه هي اللاحقة. Le suffixe, هذه هي اللاحقة, le suffixe المناسب في هذا le mot. Suffixe. Donc, c'est le séchage. séchage. Très bien. نتمنى أعزائي التلاميذ chers élèves وحتى الأولياء يكون إن شاء الله الدرس هذا كان واضح لكم كامل. وهذه يعني قناة إن شاء الله تشتركوا في هذه القناة. J'espère que vous allez vous abonner et vous partager cette vidéo les amis تاعكم والأحباب تاعكم. merci beaucoup للاستماع والإنصات. merci. ما تنسوناش إن شاء الله بالإعجاب. وإلى اللقاء إلى فيديو آخر إن شاء الله وبالتوفيق للجميع.